intéressants, mais il y en a d'autres dans la liste qui sont encore bien plus puissants, vous allez voir. Business numéro 2, le car wash. Alors je sais ce que vous êtes en train de vous dire, oui, le lavage de voiture c'est super basique, mais attendez 2 secondes. Le lavage de voiture en 2026, c'est ultra rentable. Et si vous ne me croyez pas, allez demander à Jason Derulo. Jason Derulo a investi dans une entreprise de car wash il y a quelques années qui aujourd'hui est valorisée à plus de 2 milliards. Le mec a gagné plus d'argent avec cet investissement que probablement dans toute sa carrière de musique. Et ouais, cette compagnie elle s'appelle Rocket Car Wash et c'est des lavages un petit peu stylés qui font fureur aux États-Unis et aujourd'hui il y en a des centaines à travers tout le pays.